one. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Ang DCGB miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:05. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto sa Indogabos mga tugang ngunya na aldaw ni Huwebes, Hunyo 19, 2025, ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Sa pangaran po ni Ma'am Gina Ritterly, ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kandar kulang mga bareta. Sa lado lokal, bilang kan mga nagkandidato na dai nakapagpasa nin SOSE sa Rehiyon Bicol na sa 191 sigun sa COMELEC. BJMP Bicol padagos na pigukondusir ang bloodletting activity sa Pacific Mall Legazpi ngunya na aldaw. TESDA Bicol na irehistro ang 67,000 na naggraduar sa indang mga kurso kan nakaaging taon. 7 oras na scheduled powered interruption kan Aleco mamamatayan sa ginubatan kamalig asin Hobilyar sa aga. Sa lado nasyonal, Presidente Marcos sinugo ang PNP asin Philippine Coast Guard naro tuntulos ang mga droga tanganing dai mai-recycle. 9.52 bilyon pesos na illegal na droga na kumpiskar sa laog nin 15 aldaw sigun sa PDEA. DepEd asin DOH nagbiyo nin puwersa para aksyonan ang pag-itaas kan kaso nin HIV sa mga hobenes. AFP pinuuna na ang pagdangog kontra sa 2-star Air Force General na inakusaran nin panlulupig sa duwang junior officers. Sa ibang nasyon, dakol na flights kanselado sa Bali, Indonesia dahil sa pag-alboruto kan bulkan. Baretang Sports Rain or Shine nakainot sa quarterfinals kontra sa NLEX Road Warriors. Mga tugang iyan po ang mga headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Nasa 191 mga nagkandidato sa nakaaging mid-year elections kan Mayo 12 andai nakapagsumitir nin Statement of Contribution and Expenditure o SOSE kan Hunyo 11, 2025 sa bilog na Rehiyon Bicol. Sigun kay Commission on Elections o COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa, ang nasabing numero halis sa 806 na mga nagkandidato kung sa 2,615 sana ang nakapagsumitir kaini sa ahensya. Basado pa sa datos kan COMELEC Bicol sa probinsya nin Albay, halis sa 475 nagkandidato, 20 digdi ang day nakapagsumitir. Camarines Norte na halis sa 349, may 15 day nakapagkomple. Camarines Sur na halis sa 929 kandidato, may 75 ang day nag-asikaso kan SOSE. Catanduanes halis sa 271, may 11 day nakapagpasa. Masbate na may 393 na kandidato ang may 19 na dayon nakakomple asin Sorsogon na halis sa 389 kandidato, may 51 na dayon nakapagpasa nin SOSE. Sigun pa kay Valesa, na ipadara na nindaan sa indang sentral na opisina ang listahan kan mga dayon nakapagsumitir nin SOSE kung sain papadarahan man ang mga ini nin surat na kaipuhan ninda na magbayad nin administrative fee. Dagdag pa kan opisyal na posibleng umabot sa 5,000 sagkod 30,000 pesos ang babayadan. Mantang ang mga nanggana na day nakapagsumiti, anday makakaasumir sa pwesto maski pa na iproklamar na ini. Pinagiromdoman kan opisyal,
na kung in kaso man ang sarong kandidato dai nakapagsumitir nin SOSE sa duwang magkasunod na eleksyon, automatiko ining mapapatawan nin perpetual disqualification to hold public service. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Padagos ang pigigibungon niya na aldaw kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Bicol an bloodletting activity sa Pacific Mall Legazpi katakod kan selebrasyon kan ika-34 anibersaryo kan ahensya. An aktibidad may temang matatag na serbisyo patnubay sa tunay na pagbabago. Sigun sa ahensya, an aktibidad pigigibo sa pakikipagkoordinar naman sa City Health Legazpi, Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory Blood Center as in Pacific Mall Legazpi. Dagdag pa kan BJMP Bicol may katuyuhan ining makadagdag sa mga saray na dugo kan rehiyon Bicol na pwedeng mapakinabangan kan mga nangangaipuhan na pasyente. Mientras na bukas man ang imbitasyon kan ahensya sa publiko na makisumaro sa nasabing aktibidad, tanganing makatabang na mamantenir ang supisyenteng supply nin dugo sa mga blood center sa rehiyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sobra 67,000 ang narehistrong nagradwar sa mga kursong PIG-Officer kan Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Bicol kan taon 2024 sa Bilog na rehiyon Bicol. Sigun kay TESDA Bicol Acting Regional Director Mariglo Makabuhay Sese na mas maray kun pagpapartisiparan kan publiko ang mga kursong sa indang PIG-Officer dahil dakula ining tabang lalo na sa mga naghahanap nin trabaho. Dagdag pa niya na dakula ang magiging advantage kung graduado sa TESDA asin may pugol na national certificate dahil kung nag-apply nin trabaho, enot nahahanapon kan mga interviewer kung ano ang mga skills kan empleyado. Sigun pa kay Sese na sa indang pigtatangro ng mga kurso, pigsisiguro kan ahensya na nauukudan nindang maray ang mga skills na dapat maukudan kan mga estudyante tangani maging epektibo asin magamit ang mga ini sa futuro. Katakod ka ini, pig-ingganyar man kan opisyal ang publiko na aprobit saran ang mga kurso kan TESDA asin magranisa na sa mga provincial offices ninda sa bilog na rehiyon Bicol. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Mamamatean ang 7 oras na scheduled powered interruption kan mga lugar na nakatakod sa Ligaw Substation Feeder 2, Banao Sectional sa aga, Hunyo 20 kung sain madurar ini, poon alas 9 nin aga sagod alas 4 nin hapon. Sigun sa Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO, apektado ang mga barangay kan Banao, Agpay, Lower as in Upper Binugsakan, Katumag, Lumakaw, Maipon, Masarawag, Doña Mercedes, Doña Tomasa, Maninila, Tandarora, asin Mulad Bukad Grande sa Ginubatan Albay. Apwera kaini mamamatayan man ang brownout sa mga barangay kan Mulad Bukad Pequeño, Bubulusan, San Jose, San Rafael, San Francisco, Travesía, Calzada, Morera, Ilawod, Inamnam Grande, Inamnam Pequeño, Iraya, Poblasyon, Magiron, Malabnig, Kitago, Kibungbungan, Mauraro, Malipo, Malubago, Balite, Batbat, Bololo, Mapako, Marshal Oranyola, Palanas, Pood, Sinungtan, asin Minto sa parehong munisipyo. Mientras nakasabay sa nasabing power interruption ang mga barangay kan Miti, Manawan, Iluluan, Parian asin porsyon kan binanderahan sa Kamalig Albay kung sain mamamatayan man ang brownout sa nagkapirang barangay sa Jubilar, ang mga barangay 1 to 8, Cabraran, Bagakay, Bautista, Del Rosario, Estrella, Namlad, Maugog, San Vicente, Sinagaran, Villapaz asin White Deer Poblasyon, pati na ang mga porsyon kan Barangay Salvacion, San Isidro, San Roque asin Florista. Dagdag pa kanaleko ang power interruption kausa kan gigibuho na row vegetation line clearing, asin ang relocation kan mga poste dahil kan road widening kan DPWH sa Tercer Distrito.
Formal nang binuksan kan Department of Agrarian Reform o DAR Bicol ang Farm to Market Road para sa mga residentes kan Barangay Tarumata asin Sitio Gabud sa Bulan, Sorsogon. Sigon sa ahensya, ang proyekto ang may kantidad na 35 million pesos kung sa indirekta ining mapapakinabangan ka na sa 66 na 65 agrarian reform beneficiaries asin ang 361 na mga kaharungan sa lugar. Ang proyekto pinunduhan sa Irarom kan Agrarian Reform Fund Kandar para sa taon 2023 na may kamawatan na mapakaray ang dalan pasiring sa mga bakalan, maipababa ang gastuson sa transportasyon asin mapahiwas ang kabuhayan kan mga lokal na paraoma. Kulang ang 250 milyon pesos na fondo para matapos ang pinagkukonstruhir na Bicol University Veterinary Medicine Campus sa Tuburan, Ligao City. Sigon ini kay Ligao City Mayor Fernando Gonzales kung saan sa pagbisita ninda, kaibahan ang mga personahes kan Bicol University, may mga daipan na tapos na parte, asin mga tatapuson pa na finishing touches sa nasabing eskwelahan. Dagdag pa kan opisyal, binisita ninda ang lugar dahil sinabi kan DPWH Bicol na tapos na ini alagad kan sa indang hilingon may mga kulang pang mga ikukonstruhir. Sigon pa kay Gonzales, posibleng sa mga masunod na duwa sa gudtulong bulan. Pigaasahan na matapos na ang edifisyo asin formal na ining ma-turnover sa Bicol University. Mientras na sinabi pa kan opisyal na ang fondo idinisponer ni Congressman Didi Cabredo asin andaga na pinagtugdukan kaini 5 ektarya na donasyon kan Ligao City. Planong gibuhon nin temporaryong solusyon kan Department of Public Works and Highways o DPWH 2nd District Engineering Office an haloy nang pigrereklamo kan mga motorista na dalan sa Barangay Kiwalo, Daraga, Albay. Sigon sa obserbasyon kan mga motorista, hararom na ang mga lubak digdi asin kun maoran na istakan ini nin tubig. Kan maipaabot kan DCGB News sa DPWH 2nd District ang problema, sinabi kaining ipapatrabaho ang temporaryong solusyon paghuraw o pagmaray na ang panahon. Kung sain pigahalat na sa nang mahali ang mga saturated na porsyon kan tinampo. Mientras nasabi kan ahensya ang dalan na bidding na asin sigurado nang mapapatrabaho alagad na sa for later release muna ang fondo. Posible man na mapuunan na ang trabaho digdi kung mag-inisyar ang kontraktor na siya na muna ang magastos kan mga materyales alagad pwede man na halato na sana ang nasabing budget. Sa ngunyan dahil wala pa nasabing fundo, pigahalat na sana kan ahensya na maghuraw tangani matawan in temporaryong solusyon ang lubak asin mapatag sa level akan tulay tangani day na makapagkausa pa nin inkonbenyensya sa mga motorista. Nasa kritikal ang kondisyon kan sarong 37 anyos na construction worker matapos ining pagtitigbason dahil sa sulog na manok kanakaaging aldaw. Sigon kay Legazpi City Police Station o spokesperson Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang biktima residente kan Purok 7, Sitio Subol, Barangay 55, Estanza, Legazpi City. Mantangan suspect, pinangaranan na alias Tikboy, 27 anyos, kan Barangay Gabawan, Daraga, Albay. Sigon sa blotter report, bago mangyari ang paninigbas, nagsumbong ang aki kan biktima na hinabas kan suspect an sa iyang sulog na manok. Dahilan kaini dinara kan biktima an sa iyang samurai asin sinugod ang suspect sa iyang arong. Pag-abot kan biktima, pigparasuriyawan asin pighagyat kaini nin iwal ang suspect dahilan para kuhaon man kan suspect an sa iyang sundang kung saan pinagtitigbas ang biktima sa man iba-ibang parte kan sa iyang lawas, partikular na sa iyang payo asin liog. Tulos man na dinara sa Bicol Regional Hospital and Medical Center ang biktima kan mga nagresponding opisyal gamit ang rescue vehicle alagad sa ngunyan. Critical ang kondisyon kaini. Ang suspect makaskas na naarestar kan mga personahes kan Daraga Municipal Police Station kung saan formal na ining itinurn over kasuhapon sa Legazpi PNP.
Pigsesyon ni Kamalig Mayor Kaloy Baldo kung posibleng i-divert ang pondo kan kanseladong Mayon Lighting Project sa pagpapakaray kan mga Japanese tunnel sa Mount Kitinan sa Kamalig, Albay. Sigon kay Mayor Baldo, pighagad ninda kay Department of Tourism Regional Director Herbie Aguas asin sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA na kung posibleng ibugtak na sana ang pondo sa 18 Japanese tunnel sa lugar dahil magiging dakulang tabang ini sa turismo bako sa nakan munisipyo kundi pati kan bilog na probinsya nin Albay. Dagdag pa kan opisyal, yaon naman sana ang fundo asin sayang man kung ibabalik pa ini sa gobyerno nasyonal. Sinabi pa niya na sa ginibong mga research sa lugar, duwa pa sanaan na i-reestablisher na magibuhan in trail asin agihan asin may 18 tunnel an birhen pa o dai nahihiro. Sa pagbisita kan DCGB News, ang saro digdi may hospital pa asin swimming pool. Nagari ginamit kan mga Hapon kan panahon na pwedeng mapaglakaw-lakawan o pasyaran kun mapakaray. Mientras na kapag preparar naman ang proposal kan Municipal Tourism kan Kamalig, tangani maipasa ini sa TIEZA asin makahuron si Aguas kung posible ang planong ini. Gigibuhon sa Hunyo 30 ngunya na taon ang oath-taking kan mga nailihir na opisyal kan Ligao City. Sigon kay Mayor Fernando Gonzales, kaipuhan na makapanumpa ang mga opisyales bago mag alas 12 ninudto dahil poon sa oras na ini ang enot na pagtukaw kan mga bagong opisyal. Dagdag pa niya na daimanin padigarbong okasyon o programa sa indang oath-taking, simple sa na ini kung sain pakatapos, diretso tulos na matrabaho asin gigibuhon ang inaugural session sa pamamayuman ni Vice Mayor JP David. Mga tugang iyan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal, ibang nasyon na sinibapa pagkatapos kaini. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Balik po kita mga tugang sa Bareta alas 12 para sa mga Bareta sa Lado Nasyonal asin iba pa. Ipinag-order ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Philippine National Police o PNP asin Philippine Coast Guard o PCG na siguruhon na dai makabuelta sa merkado ang mga nakumpiskar na droga. Sigon sa Presidente, may problema pa sa illegal na droga ang nasyon dahil naglalaog pa man giraray ang shabu. Sa ngunyan, nakasentro ang gobyerno sa darakulang drug syndicates asin drug lord.
Nakumpiskar kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA an 9.52 bilyon pesos na kantidad nin illegal na droga poon Mayo 30 sa Hunyo 13. Sigon sa PDEA, katuwang kan ahensya ang Philippine Coast Guard, Philippine National Police as in National Bureau of Investigation. Nagkonduktaan mga ini nin 155 na operasyon kung saan na aresto an 167 katawo, kaibahan ang mga tulak nin droga, kliyente as in operator kan drug den. Kaibahan man sa mga nakumpiskar, ang sobra 1,000 kilo nin shabu, kung saan 1,040 kilo iyo ang isinuko kan mga parasira matapos makua na nagpapataw-pataw sa kadagatan kan Pangasinan as in Ilocos Sur. Nakumpiskar man ang 165 na mililitro kan liquid shabu, 4.9 kilo nin marijuana kush, 30 kilo nin dried marijuana leaves, 65,993 na cannabis plant, 4,400 na seedlings, 500 gramo nin fruit o fruiting top, 16 gramo nin cannabis infused candy as in sobra 3,000 na tablet as in 4.5 gramos in ecstasy. Sinabi man ni PDEA Director General Isagani Neres na ang mga operasyon iyo ang parte kan mas pinakusog as in intelligence-based na kampanya kontra sa illegal na droga. Nagtatabangan na ang Department of Education o DepEd as in Department of Health o DOH sa paghanda nin kurikulum para sa mga estudyantes na may kamawatan na aksyonan ang nag-iitaas na kaso nin Human Immunodeficiency Virus o HIV. Iniyan ipinahayag ni DOH Secretary Teodoro Herbosa sa ginibong Joint Field Assessment kaibahan si DepEd Secretary Sani Angara. Sinabi niya na nag-align sinda nin curriculum dahil ang findings ninda mas hoben na ang pigtatamaan nin HIV. Paliwanag kan DOH, 30% kan 57 na bagong kaso nin HIV kada aldaw po en Enero sa Marso 2024, hali sa age group na 15 sa 24 anyos, kung sa insakop ka na sabing age group ang mga estudyanteng nasa grade 10 sa grade 12. Sinabi man ni Angara na ang lakdang na ini kasimbagan sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pakusugon ang koordinasyon kan mga ahensya para sa salud kan mga estudyante. Pinuna kan Armed Forces of the Philippines o AFP ang pagdangog kontra sa 2-star Air Force General na pigsasabing nanlupig nin duwang junior officers. Ini ang kinumpirmar ni AFP spokesperson Colonel Francel Padilla kan Martes asin pigsasabing nagpapadagos ang trial kan Special General Court Martial. Pero mantinidong naka-house arrest ang ranking military officer na enot ng napabareta na nasa laog kan sa iyang quarters sa Batangas. Siniguro man ni Padilla na makikipagtabangan sinda sa civilian court na may katandem na pagdangog. Enot ng sinabi kan AFP na handa sindang i-turnover sa Korte an General. Pero ini kan bago pa mag-convene ang court martial. Nakabuelta naman sa trabaho ang duwang airman kasunod kan insidenteng nangyari sa Fernando Air Base sa Lipa City, Batangas kan Enero. Tinawanin doon ni House Representative spokesperson Attorney Princess Abante na poon kan 2018 igwang pondo para sa rehabilitasyon as in maintenance kan San Juanico Bridge. Sigun kay Abante, parte kan advokasya ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na magkaigwanin padagos na pondo ang mga programa as in proyekto kaibahan ang pagmantinar as in rehabilitasyon kan San Juanico Bridge. Kasimbagan ini ni Abante sa padangog ni Senator Amy Marcos na pangpintura sana ang kantidad na pigtagama para sa San Juanico Bridge. Apera digdi direktang hinapot ni Abante si Senator Marcos kung ano ang naging kasimbag kaini sa rehabilitasyon kan San Juanico Bridge bilang senador na may trabaho na ipasar ang budget kan nasyon. Nakahanda ang Armed Forces of the Philippines o AFP na mag-alalay sa pagpapauli
o sa papauli ng mga Pinoy na naiipit sa kariribukan sa pagultanan kan Israel asin Iran. Sigon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, nakasentroan sa indang atensyon sa pagtabang sa gobyerno para siguruhon ang kaligtasan kan mga Pilipinong nasa mga apektadong lugar. Kaibahan na digdi ang posibilidad kan repatriation o pagpapauli sa mga kababayan kung kinakaipuhan. Siniguro man ni Padilla na handa sindang magresponde ano man na oras base sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kasunod kay ini maigot nindang pigbabantayan ang sitwasyon ngunyan sa Medio Oriente o Middle East. Barata sa ibang nasyon, dakol na flights kan isla kan Bali, Indonesia ang nakanselar dahil sa pag-alburuto kan bulkan Lewotobi Laki-Laki. Nagbuganin abu ang bulkan na may halangkaw na sagkod 11 kilometros kasuhapon. Dahilan digdi, an initaas ang alerto asin ibakwar ang mga residente sa 7 kilometrong radius hali sa crater kan bulkan. Maabot sa 37 na mga flights ang nakanselar dahil sa nasabing pag-alburuto kan bulkan. Wala man ni nairehistrong nalugadan as sinagadan sa nasabing insidente. Magigarumduman na kan Nobyembre ka nakaaging taon kan mag-alburuto ang bulkan kung sa ensyam nakatawo ang nagadan asin nag-ibakwar ang nagkapirang ribong residentes. Baretang Sports, nakuha kan Rain or Shine Elasto Painters ang primerong gana sa quarterfinals matapos na malusutan ang NLEX Road Warriors sa score na 92-89 sa nagpapadagos na Season 49 Philippine Cup quarterfinals sa PhilSport Arena sa Pasig City. Nagbida sa pagana kan Elasto Painters si Jonard Clarito na nagrehistro nin 20 puntos asin 21 na rebounds, mantang igwang 20 puntos, 5 rebounds, 2 steals asin 2 assists si Adrian Nokum. Sigon kay Rain or Shine coach Yeng Giao na naging matyaga sa nasinda asin anhigos na ipinahiling ni Clarito kaya sinda ng gana. Sa giraray na maglalaban-laban ang 2 team sa Sabado sa Ninoy Aquino Stadium asin an manggagana maabante sa semifinals. Mientras na buhay pa ang tsansa kan TNT tropang 5G sa Grand Slam matapos malusutan ang Magnolia Templado sa score na 89-88 sa PBA 49 Season Philippine Cup. Nangenot sa pagana kan TNT si Roger Pogoy na nagrehistro nin 30 puntos. Naimbento kan mga siyentista sa Stanford ang sarong Brain-Machine Interface o BMI na nakakatabang sa mga individual na paralisado. Ang teknolohiya nagsisirbing tulay sa utak ang tawo asin makinarya na nagiging paagi tangani makontrol kan individual na paralisado ang mga robotic na parte kan lawas gamit ang sa indang isip. Sa paagi kan electrode na itatanom sa utak na aaraman ang mga neural signal na katakod kan paghiro. Ang mga signal na ini pigi-interpret kan sarong computer asin nagiging paagi tangani magibo ang mga gibuhon aro kan pag-type, paghiro kan cursor o ang pagkontrol kan robotic arm. Istoryang naiiba! Sarong lalaki sa Brazil ang nagpanggap na nagadaan tanganing maaraman kung gura ano siya kapadaba kan mga tawong nakapalibot sa iya. Si Baltasar Lemos, 60 anyos, sarong ceremonialist, pagkatapos kan sarong lubong na sa iyang inorganisa. Napaisip kung gaano kadakol na tawo ang maatindir kan sa iyang lubong. Si Lemos nagpost sa iyang Facebook account na isinugod siya sa Albert Einstein Hospital sa Sao Paulo asin duman naman binawian nin buhay. Dakol ang nakigig asin nagpahiling nin pakikidumamay sa iya sa comment section. Masunod na post kay ni an aldaw asin lugar kan sa iyang funeral ceremony. Dakol ang nagatindir sa burol ni Lemos sa sarong chapel sa Curitiba. Mantang pigigibo ang funeral service niya, asin naghiribian ang mga bisita, biglang nagpahiling sa altar si Lemos asin pinaliwanag na buhay pa siya, asin saro sa naining experiment, tanganing mahiling kung gaano kadakol ang maatindir kan sa iyang lubong. Dahil digdi, dakit o dagit na nagluwas ang mga tawo. Maski pa naghagad nin passenger si Lemos, dagit pa man giraray sa iya, ang nagkapira sa iyang mga kapamilya dahil narurumduman ka ini, an sa iyang 80 anyos na ina na posibleng inatake sa puso dahil sa peke niyang pagkagadan.
Ngayon na aldaw Hunyo 19 taon 1861 namundag si Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Rialonda sa Calamba, Laguna. Si Rizal ang ikapito sa onseng magturugang na sina Saturnina, Pasiano, Narcisa, Olimpia, Lucia, Maria, Concepcion, Josefa, Trinidad asin Soledad. Sa amay na edad nagpahiling na nintali si Rizal kung saan naadalan niya na tulos ang alpabeto kan siya 3 anyos pasana. Kan 9 anyos, ipinadara na sa binyan kan sa iyang mga magurang sa eskwelahan ni Don Justiniano Aquino Cruz, kung sain pirang bulan pa sana, ibinalik pa uli dahil sigon kay Cruz, dahil na ining mauukudan pa sa eskwelahan dahil aram na niya ang mga pigtutukdo kan maestra. Ang kampanya ni Rizal para sa reforma kan Pilipinas ang nagtulak sa iya na magsurat kan duwang nobela, ang No Limitangere asin El Filibusterismo. An sa iyang enot na nobela, sa iyang sinurat mantang nag-i-star sa harong kansarong protestanteng pastor na si Pastor Karl Ulmer sa Wilhelmsfeld sa Heidelberg, Alemanya, kan Marso 1887. An sa iyang nobela na ipaluwas sa tabang pinansyal man kan sa iyang amigo na si Dr. Maximo Viola, kung saan pinasubli niya si Rizal nin 300 pesos tangan maimprinta ang enot na 2,000 na kopya ka nobela. Ang duwang nobela ni Rizal ang nagpapahiling kan makahirak na sitwasyon kan mga Pilipino sa kamot kan mga Espanyol asin mga makapangyarihan na mga relihiyosong orden. Patago ining ipinuslit sa nasyon dahil ipinagbabawal ini kan mga Kastilang autoridad. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangalan kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay iba po si Miss Nicole Gloriani, sa lado teknikal katuwang tadyan si Sir Nems Flora, asin si Mr. Jerome Nico Martinez and sa tuyang IT, social media writers Miss Jenny Macho Balderan, asin Miss Shara May Leron, asin Mr. Jimos Barrios. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Mega Force Patrol asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami sa indong mga naging tagapagbareta. Sa pangaran po ni Ma'am Gina Ritterly, ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mostasa, always number 1. Always DCGB, Bareta, alas 12. Salamat po. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta unya na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB, Bareta, alas 12.